Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang. Olaing'urani lai le Maasai TV, karibu oleng. Aaji toonkarn Orbishop Ole Ng'ida te kanisa e CCT te Tanzania. Nanu olaing'urani kitok leina anisa, nanu sii olopeny shule naji Ormee ena nikitii taata. Naa kaikaribisha olaing'urani lai olainining'oni pee kinining' tendorrop naaliki imbaa naipirta ena shule. Ore ena shule naa shule e kingeresa, shule nanyorr inkera piisuma. Ore ena shule naa shule nanyorr iltung'anak lormaasai. Neeku ore naa taata tena olong' aitinyiku oltung'ani pookin otaana ajoki ore ena olong' taata ntarikini 19 olapa le naudo lele ari loo nkalifuni are o tikitam okuni nikiata taata sukukuu emboloto oljengoi ng'ejuko likitesheta. Kitesheta oljengo obo loo mbukui oji library neeku ninye kibolito taata nikigira sii abol orbweni likigira abol loo ntoyie nikiteshetaki siinye. Neeku ore enkipirta ele library naa ore inkera pookin natii ena shule ashu iltung'anak akeyie amu kiata mbukui iluat kumok, kiata ne Bible arashu inororei Lenkai, nikiata kuna enkisuma e kawaida. Neeku ore inkera ena shule o kulie ake naaning'ito pee eponu nikinkaribisha aajoki kebolo ina library naa ninye peegira abol taata rasmi pee kitumoki ataasishore nekitumoki aiteng'enie inkera. Etii sii mbukui pookin netii ntokitin pookin naiteng'en enkerai, neeku kinyorr naa paaliki intae ajoki ore ele bweni ashu ele jengo naa ainoto iltung'anak shoreti lainei oing'ua ilamerikani laateshetakitia, oltung'ani oji Josh Mus oltung'ani oji Bill Wash lormarei lenye naa ketesheta aiteru tenkiterunoto mpaka omaidipa. Ore kulo tung'anak naa ilchoreta lainei apa asioki. Ore apa 2013 nikitumo oloji Bill kake ore Joshua ore apa olari le nkalifu nabo 2009 nikitumo ake sii nikitaa ilchoreti oleng'. Neeku egira aaretoki iyiok oleng'. Ore kulo jengoi kumok lidolta tena shoto, ndarasani, nkajijik nkopisini ormalimuni netii nkaik enye ewuei sapuk nataretokitio. Neeku ore ena shule kigira aikaribisha pooki tung'ani nchere shule sidai oleng' naa ninye pee kigira aapik sii ewuei nirragi, amu ekiyieu ore nkera kumok nemitoki aapuo ineelakua, nemitoki sii aisuma toowuejitin nemetumie enkisuma sidai. Neeku kiata enkirukoto nikiamini aajo ore ena shule kitayu enkisuma sidai oleng'. Naa aidim ake aishoo story dorrop naiusu ena shule tenkiterunoto. Ore pee kinteru ena shule naa kitang'asa aiteru tiatua hali nagol kake eewuo Enkai neeku Enkai nikishet nikiindip. Ore aiteru telde ari ng'ole kitaasa lasaba. Ore lasaba lang' naa ketaasa esiai sapuk oleng' ilepunye shule ang' nemakilepunye ake duo tenkarna kake eng'eni inkera. Kiata apa nkera 16 nekinoto pookin A o B nepuo naa sekondari pookin. Ore ake ng'ole telde ari ng'ole otulusoyie nikiata inkera oldarasa liong'uan class four. Ore sininche naa ninche naarikito wilaya oloonkito netii dukuya tormkoa le Arusha, ore te Tanzania naa ekira namba 35 metaa shule sidai oleng'. Neeku ayieu najoki olainining'oni olaing'urani lena Maasai TV toliki olchore, toliki elatia, tiaki kiata shule sidai ormaasai naa irmaasai kumok oiteng'en inkera enye naa iltung'anak oota oltau oleng' pee eiteng'en inkera enye. Neeku shule ena sidai. Naa teniyieu niyiolou ena shule, kibala ena shule amu etii olosho le Oloonkiito, etii kata naji ene Enkare Naiborr, enkijiji naji enoo Nkosuak. Naa etii ewuei sidai oleng'. Kiata pooki toki amu kiata enkare, kiata irmalimuni sidan, nikiata sii ilatia sidan. Ore ena shule naa kias oshi mashindano okulie shulei natii dukuya, natii Arusha, natii irmkoani pookin naa kitii ewuei sidai. Ore enkae toki, ore intoyie naa ekinyorr pee kihifadhi oleng' peetumoki siinche ainoto enkisuma peetum atorikoi ena kop netum siinche ainoto imbaa naaretoki enkishui enye taisere. Neeku aigil ake ajoki olainining'oni lai ore ena shule naa aisidai oleng' naa ekinyorr iltung'anak pookin naa kinyokita aajo kifasili ata nkera kuna torrok hali peetumoki siinche aisumata. Neeku ore eng'uarra ang' wenyorrata ang' naa piisuma nkera entito olayioni kake mee ina ake, tening'orr taata enkop naloito nemeeta irmaasai kumok isiaitin. Ore lengo ang' piing'or enaa ketum irmaasai isiaitin netum inkosiani sapukin, tenajo taa nkosiani sapukin naa. Tiatua sirkali, ore sirkali e Tanzania nikitii ninche irmaasai shumata oleng. Neeku kake pookin ake pee kitum tenisuma. Neeku kaigil ake ajoki irmaasai lang, emaisuma nkera. Haswa tenikisum inkera neponu aang'or iyiok taisere, neponu aretu iyiok taisere. Naa ketum inkera ang' isiaitin, ore peetum isiaitin neponu aanap irmareita. Ore enkae nabayie olosho lai, ajoki intae emaing'urai enkulukuoni ang', amu ore enkulukuoni naa ninye entoki niindim aitujing'u enkerai. Era ntokitin aja sapukin niindim aitujing'u enkerai ino. Ore enkisuma nemeya enkeeya, meya ai toki pookin ake peelo enkisuma teneye ilo tung'ani. Ore enkisuma metiu enaa enkiteng' amu kebik enkisuma maisha ino pookin naa idaare maisha ino pookin. Ore enkae toki e are naa enkulukuoni, ore ena kulukuoni ang' tenemeking'or, tenemikinjalie naa kelo ning'uaa iyiok. Neeku aomonu iltung'anak pookin oonyor emirare, emintoki aamir enkop inyi, emintoki aamir katukul amu tenimir enkop naa itimira pooki toki. Ore olomir enkop naa etiu enaa itimira keon metaa mitii iyie. Enkae, kamaa nkera ang' nekisumita, kamaa nkera naini o kulie naini kenya ake, kai eponu aamany? Naa kejo apa irmaasai ore oltung'ani lemeeta enemany nemeeta sii eniko peemany enchumata olchani enaa emotonyi. Neeku agira aikok irmaasai lang' ajoki hoo duo nikiata mbaa naagira aapuo tenakata tiatua enkop olosho le Tanzania kake kiindim aatang'or enkop ang'. Ore ilaisumak tenisuma nkera neyiolou tipatisho e nkulukuoni enye, neng'or enkulukoni enye. Kitii sii tenebo pookin, ore iyiok kira ilairritak orbishopi naa eking'or enkop ang' kake kiomon intae ajoki mikintoki aadol oltung'ani omir enkop. Nchoo metaa tenaa kidimayu nai matejo ketii oltung'ani omir enkulukuoni aitung'ua olosho lormaasai arashu ketii oltung'ani omir enkulukuoni aitung'ua nkera enyenak. Neeku ina entoki naliki irmaasai pookin, irpayiani, intasati, irmurran, hasa iltung'anak oisumate. Emintoki aaku iltung'anak loo mujii amu isuma ake oltung'ani neeku ole muji nerikino nkera enye, nerikino intoiwuo enyenak. Naa teniye naa enoopae kishukuni. Neeku kayieu najoki tonyua ira olaisumani, enkisuma akeyie naado, ene polos enabayie, taasa esiai kake iwuowuo enkop inyi tang'oro nkera inyi. Neeku ajoki intae karibuni ena shule ormeee, ore shule ormeee naa kenyor iltung'anak pookin loo nkasii pookin, tenimiata ninye ake enkidimata kiliki akeyie eninko piitumoki aisuma enkerai ino pee mikitum ninye enkerai nabo either ene ntito arashu ena layioni naji melo shule eji amu ketala impisai. Naa ore ena kop pookin tenakata naa pookin ake piitumoki ataa olee ashu entomononi teniata enkisuma. Neeku aikaribisha intae. Ore telde ari ketum irbweni oloo layiok oloo ntoyie amu aikinyor pee isuma ilayiok lormaasai. Aomon irmaasai otaana oloolakua, emikincho nkabilaritin metaa nche ooponu aajing' kuna shulei amu idipa nche aatoning'. Ore peekining' ajo egirai aisho irbwenii nidipa irkumok aajo kiyeu nikiyau nkera ene wuei. Neeku aomon intae ajoki emikincho sii ejung'i iyiok te nkulukuoni nitoki sii ajung'u iyiok too nchulei naara inoormaasai. Ore taa tena wilaya nalulung'a naa ena shule e are too shule ormaasai enaa peesheti. Neeku ajoki intae nchere ore ara nanu olopeny ena shule, orbishop lena ashu oldakitai lena shule, ayieu nadol irmaasai kumok isuma nkera enye. Nemijo aikata ilaikini, iyata enkiteng', tenimir enkiteng' nabo, tenimir enkine nabo, meeta ake eninko pee misuma ina kerai. Naa kisuma ake ina kerai neyoki aas embae sapuk nataasa nanu taata amu tenimut apa mayaka aisume enaata itu aas ena siai naba nji. Neeku ajoki intae karibuni oleng', kebolo naa ena shule naa tenikiyieu ake nekitum ijo kai isiko paatum ena shule, indim atooshoki inamba ainei esimu 047 897 36 0 994. Naa tenikiwoshoki dama o kewarie naisho embarakinoto nijing'ie ena shule. Ashe oleng'. Kitii mazingira sidai oleng', etii enkutoto sidai namanita irmaasai netii eramatare metaa emurru ene wuei mikinya eliyio. Teniyau enkerai ino ene wuei naa kemurru ene amu metii eliyio. Neeku enkop sidai natonyorra pooki toki naa kinkaribisha iyiook oleng' toonkaik pokirare. Naa teniyata ake enkikilikuanata tooshokoki tena ambai arashu nkilikuana oltung'ani akeyie oyiolo ena shule arashu nkilikuana iltung'anak le Maasai Channel TV amu keyiolo oleng' iloopeny ena shule, olchore lena shule naa itum mawasiliano ang'. Ashe oleng' mikitamayiana Enkai kake ayieu nadol iyau enkerai ene wuei naa karibu oleng' dama o kewarie. Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.